Tí ré bhíon anseo ag léamh na nuaíochtas America don déardaoin an séú lá déag mí an bheithimh rábhíle sa sé téag. Go leor scéalta inniuh, ceannach bhainteach le dópáil agus na cluichí oilimpeacha. Scéal sách trúbhéalach sé seo. Faoi lúthleasaí dar bannam Daria Píschalníková as an Rúis. Scríomh go dtí foras phríogápála an domhain ag tuairt le fios go raibh sisead tar éis drugaí thógáil deasóch í sa spórt agus a bhí ag iarraidh an córas dópála na Rúise is gur scethe ar córas dópála seo. Agus dúirt si go raibh si ag iarraidh comhaibhreú leis an bhoras phríogápála seo. Well, céad roinne an foras cheol siad an ríomhphos seo ag ainmnú Daria Píschalníková éirí go dtí FG Sports na Rúise. An dram a rá an lúthleasaí seo ag cur líomhaintí ina lé agus dá réir sin gach seans ag cur seansannaí an lúthleasaí seo mhaol agus b'fhéidir fiú beatha an lúthleasaí seo mhaol. Más foras fearra é foras phríogápála an domhain neicim sé é. Ní muir seo maithé nuair a sceitheann sé orthu siúd atá gíre ólas a thabhairt. Cén óra bheartaíochta seo, cén chur chuige is seo. Go cinnte tá an foras bainteach ar shlíogainn leis na cluichí oilimpeacha agus níl sé géireadh droch cháil ní chlú a tharraingt ar na cluichí. Agus seo é mo chomhairle dó ag siúd a sceitheach ar choiste oilimpeach na Rúise. Náideam mar is tusa a bhaith síos leis. Orlando, Florida. Mar is eol do cháchanis, Mario bheagnach chuige ihe a taithrean maidin an dúnlaí in globíche éireach in Orlando. Is deachas scéalta scríomh ar an ábhar seo agus muid agus an dúnmhar fór marmh agus na híosportaí marmh ach tuispeáintear pictiúis de chóntra in Orlando, de chuid an Cardinal Casket Company a fuair ábhar de fiche trí chónra hena féin. Agus atá ag olbhú don sochraidí seo go léir. Tá díospóireacht tusa ríis i dteach na nonadaithe agus sa seanad.
ach má tá an díospóir leanach do raibh tá sagann go léir nach dosúid hada. Tá Trump tréis líne an fáirtí a bhriсе ag rá nach múlaí sé leis an NRA, fair play ó caiime rá. Ach tá Trump chó gógach sin ó híomh tuairimide nach bhfuil sa géine go deireadh sé an chéadú leile. Cibé tá Trump tréis fíre ó líne an fáirtí agus níl mór an áis na poblachtánach dá réir. Tá na hiriseoirí mar is an dúil ag lorg pátrún. Sa chás seo tá siad lorg pátrún idir míúsáid baile smacht omlan bhrá agus ol ionsaithe nó ionsaithe ol warfacha mar seo. Is seo scéal scéal Amanda Taub an míníthóra an tidir cheartaí. Agus tugann siad a fis tá sagann seo hena féin ar nó go raibh stair míúsáite ag ómar matín hána agus gur thug ír bhean chéile le fis gur thug sé gléire neamhthrócarach de go minic go dtí go rág sí é sa bhliain 2009. An bhreatan, ní fis céir do thárlóid sa bhreatan go fóil I dtaobh Brexit agus dá réir sin tá píordaí an airgeadais ag daingnú na heistí, ag spara na heistí agla go dárlóch Brexit. Agus ar nó híl siad nach rá ag Brexit chuí seans go díle déanaí ach dear na pobl bhreathanaí go bhfuil seansanna an Brexit éirithe go mór. Agus dá réir sin tá na píordaí mar a deireadh airgeadais ag pleanáil don iarmhairt sin agla na hagla. Tá fás airgeadach Mheiriceá patúr dar leis a bheid, cad é fed sin an ciste náisiúnta, an banc náisiúnta. An ciste federálach is tócha. Agus dá réir sin deir siad nach nádóigh siad rátaí ús mar a bhí pleanáilte acu. Tá siad istrachailt le geileagar atá dúil tú ború. Ní go bhfuil geileagar na tíre ag lagú ná ag laidú ach níl sé ag ború a chuilead. Ach bhfuil muid ag gíre ború mar an téanrad a hagann tar éis bara ná brise an ceart agat. Nó áireach, bíonn scéal nó áireach go gcónaí ar chlódach in New York Times inniuh gcónaí go leis scéal ná bacla inniuh agus sa chás seo bainneann sé le iompar poiblí. Tá sé gairí níos deocra de réir chéile taistil le iompar poiblí ó pointe A go pointe B. Agus dá réir sin tá Bill de Blasio agus píordaí na carrach ag caint ar na bhealaí éisce úsáid níos mó. Agus dá réir sin tá a caint faoi bháid fearan tóireachta. Nes tá báid an henefin, tá báid fearan tóireachta idir Manhattan agus Staten Island mar hampla. Agus iad sir neisce slá na scéalaí.
agus tá báid fearan tóireachta bhfuil siad tíar an eisce. Man bhfuil siad tíar an eisce ní chosnaíonn siad ach sleamhnú carta, sleamhnú Metrocard. Ní focail níos fearr agam sleamhnú. Well, tá sí mé. So tá thar a caint an MTA. Se, leathnúmach agus na bhealaíisce úsáid agus an rud is géimhionaí faoi seo leag ná nach mbeidh na báid fearan tóireachta seo ach costas síb gnáthíb an MTA. Atá costas ó chena féin. Sonis, sin. Tá gur má goibh an CIA as bheith go oscailte leis an céasa a rinne sibh le bhfuair níor brísúnaí. Chomhoscailte sin gur bhégann don ACLU an achta an saoirse eolais úsáid chun tres scríomhannaí a áil ó iarchimí thugann le fios gan fiacalach arán gur céasú go neamhrócaire chiad. Scéal trúbhéalacha seo. Ní bháin go raibh America ag céasú, ach go raibh America ag céasú le cuin chead an uachtaráin agus rémas an uachtaráin. Agus sin puinte íseal nua don na Stáit Unita sílim. Munar chúla tú faoi Mossack Fonseca nuair chúla tú mar níl na meán ró hásta ó chuir an eolas faoi fápéir Panama as scethú le déanaí. Agus a thugann le fios go raibh Piardaoin Móra an domhain ag sacú airgid i gúntais rúnda timpeall an domhain le cabhair an chomhlachta seo Mossack Fonseca i Panama. Ach scíliú warb, scíliú an teolas agus tá go leor ag teacht chun solas ina le. Tá raic an Eitleán sin de chuid Egypt aimsithe is cosúil agus má sé tá PC den Eitleán feite gúpla áiteannaí ach an rud is suntasí faoi seo sílim ná gur aimsíú na PC den raic ag an am ceanna rud a thugann le fios go neacha siad go grinneal thart faoin áit chéanna rud a thugann le rud féin a thugann le fios nárbhris an Eitleán sús san éir. A thugann le fios nár thuairteáil sé de réir buama ollscrista ach dialtaí gur phléascrúd a cín san Eitleán ach dan sé le chéile go dtí gur bhfuil sé bar an uisce más féart an scéal sin ar nó níl mé rá go bhfuil an teolas go léir agam. Ollscoil Rockefeller tá sé ag bogadh an ollscoil go léir, tá sé ag bogadh go fisiciúil. Sús agus trasna FDR Drive ag iarraidh ag lorg spáis breise. Agus chun an éocht sin a chur i gríich, tá siad tá effigy na hollscoile tar éis an crán tógála
snáb is mó gcós de hair a thógáil cís. Sinné. Trump. Céirt is féidir le reachtóirí an pháirtí phoblachtaí a rá. Gach lá nuair a osclaíonn Donald Trump a bhéal tagan ábhéil agus amadí nua amachchas agus cathe an pártaí poblachtánach seasamh hir den ábhéil sin. Céir do dionann na reachtóirí seo, ritheann siad ó na hiiriseoirí. Tugtar le fiosm seo go bhfuil siad ag freanga a chéile, go bhfuil siad ag riastrú a chéile, go fisiciúil agus go labhartha chun feagraí Leoideach ní hééis nó bochla táhaim. Chun feagraí cíalmhara ach folamha a thabhairt cheistnaí ó iiriseoirí atá ag gíorfáil amach céir cheapann siad faoin ráiteas nua ó Donald Trump, agus nó ráiteas luiscneach é an támar fáin. So sé reachtóirí agus an pártaí é féin curtha as a guma ag Donald Trump. An tútar an Obama agus Hillary Clinton tugtar le fios gur mór eatartha ile óra bheartaíocht ina scéimhleoireachta. Go háidithe scéimhleoireacht Islamach. Beidir gur bhear rá go siad ar bhallart tuairime. Agus is féidir nó. Níl sagam cifid asantas atá eatarab. Ach cibé óra bheartaíocht scartha eisríonna web. Scil trúbhéalach gan mór an nuíochta an áíre as Florida ó baile saoire de chud Disney a rá morlach an. Bhí buachlín agus súgra cosisce ní dóidim go raibh sé sannaisce nóir scin alligator amachchasnaisce rugadh amóchal agus thugraisnaisce agus tá buachlín éirí ó hinna le. Gach níl cuil seans go sé be go fáil ach is uafás a chud scéal amachchas amach. Apple agus goris nó bhar gléasa úsáid ní is heag. Beidir gur 16 mé an focail gléas agus an dar híal atá leis. Goris mar sin, sás. Féidir sás láimhe úsáid. Dúsáidtí sás láimhe is na sé leihantaí chun glacadóir. Chun chuirsí ar an glacadóir. Ach, ba sás láimhe é an fón póca nach é. Cibé, tá Apple ró chléthúnach ghuiris. Agus tá si de gíre iad féin na scaoile saoir ó na gléthúnas agus an ferspetíocht teoranta a bhronann siad heicneolaíocht agus Apple. Ach,
Fifrian Manju, Farhad Manju, an bhfuil siad ag smuoine mór go leor. Na Helena. Agus ceol. Beidir go bhfuil is agad, beidir nach bhfuil is agad. Bhí an ceoltar seo Christina Grimmie tar éis seo a chur fáil in Florida, agus tar éis teo sílim, bhí si ag síniú ag tuairt síne do mhódíní nuair a shiúil módín cracáilte sús chuice agus láhaí go marfach. Agus so hinna lé táthar ag dionne áhachnamh an chaidiribh chearta bheitán idir cheoltóirí óránaithe agus a Loch Leanta. Pat Cleveland, duine de chéad sár bhainiciní gorma an daun. Agus má sé áthar seos na seachtó dídal an scéil, tá si tar éis dírbheithasnéis sílim, scríomh thugann le fisk bhfuil si fós cho gidalach agus a bhí na seachtó agus bailíte do thóile agam go ndéanaí an gageocht seo an gaitseocht seo maithiste. Agus sin iad na scéalta móra den séúláidíag ní bheithimh 2016 tásúil agam gur bhain si bhleas tú agus go mbeidh muidir caintla chéile arís sarabhad go dtí sin slán agus beannacht.